Jotono Divor Kaham Tini Sung Saimanka Tini Boronggunang David Mura Singh Agartala to Delhi Je Himi Thangmani Tini Bini Shakhamia Ngitangka Karon Belai Shatung Te Hatai Kanani ba Abani bagai problem ka tabuk bono asam hastini hoite jung juai hospitalot langwi tongo Simon ka je belai san mane hekebe satung san stroke hai ingka kisa lengjak tabuk bono talangwi tongo juai hospitalo ani CA Rahul de Burma bin logio tongo boba yang koksaka je hospital langai update 3D ni sajak bini naharmung Chiniti Prasad phano fionar bagai Delhi thang tongo abusung jotono saimano sara Tripurani joto Tiprasani Ashirbat hamkrai tongo sung saimano je ang niji baithang bini bagai prayer khlainai je dakti hamai basatung tei chini bagai dakti Delhi himi thanin bagai continuous tabuk sujaratei bo himi na thangai tongko ani personal CA bono bo logi rohorjak ba bo tabuk David Mura Singh logion tongo ani CA Rahul de Burma ei bobai yang continuous krungoi tongo mia horogo kok sajak karon David by direct koksana ningke bo belai lengjak abun bagai bo jehetu himi lengui tongo ba bo bai kringyawi ani CA jehetu borno subadani bagai rohorjak bini logio ge borok subasu khlai tongo je kono problems ge sing logio tongo sing Tripura jarati prasad tongnai rok David ni bagai sini jotoni khaono suribung tongthung je dakti ke hamai bachanani bagai tabuk chini jara nai tongnai ani live nai tongnai rok kwbangma khaos ngo ke proshno sungoro chini borong gunang takuk David Mura Singh sakhamia bahai sadis please Chris Kishore de Burma bini tabuk kisa sense paikya taising lengjak tongmani no tabuk haipano hospitalo talangui tongo ke jehetu bini logio borok tongo sini bini warrior stroke borok bono hospitalo talang tongo especially ani je CA bo bini logio no tongo tabuk bono hospital talang thani ang bini bisingtui no joto update naharui tongo bahai bo jaga buti problem ge sob সময় bo phone khai imaiya karon borok himui tongma jaro bar phone khai ke borok phone pick up khai kok sanani borok bo lengle na continuous himui tongmani bagai ge epeno joto lukrok no man koinai bini bagai sing joto no surinani thum te baki state rogobo bahai bagai chubaiman sin bubagrabai sing kok salai ready khaijak no gai sung niji baithang jotono bubagrabai kok sabuino joto step nahari tongo te bini logio je ani she rohajak tongnai Rahul de Burma bono ang offices samung khlairia boi bini logio rohori bini ya prishetani bono bo logio rohorjak o jagani bini je official samung ani je CA bini official samung bo himte tuino je ani khlaina nangmani rok bo khlai tongo abon bagai bono ang ri rohorjak ke asa khayo daktino hamai bachawn hini je ani live nai tongnai joto lukrok no amon koinai Chinti Prasani bagai samung khai tongjao chini Phayung David Mura Singh bini bagai joto no surini di hini no ang joto lukrok no koinani muchungo sudu Tripura himia Tripura ni hasteo jara Chiniti Prasa Meghalaya rago Assam
tei Guwahati town rogo sini lukurok tongnai rok borok bo naising laijak no bono karibo jefru West Bengal Bihar Uttar Pradesh rok jefru cross khayo ajor rogo bo sung oro tongyawi sung aro thangai sini David Murano sung subasuk khlainai gai jotono no koyo jotono suri jabaidi amsungno joto kaham kurung tongbaidi sini dofa muthangai tongjana tongnan nangnai kesung thansa tongkai sung oboshui sini naharmung chini wansukmung abo sung salsa sung oboshui mannai sini imang salsa sung muk thangnai kintu sung joto thansa khai samung ma khailene thansani jobao sung joto miliwi ma tongnai kyabuni bagai joto tiprasa lukrok ton ani khaksangma tei hamjak muyaforo tei ishorni thani obno suriwo je chini borong gonang David Mura Singh dakti hamai basathung tei bono tebo ishor fan rithung je chini dofani bagai wasu kosto kai diliwo himthang tongmani jorao kamsungno jotono hambai sung financial jodi nangka ang tuisa live khaipinai chini Bihar Uttar Pradesh rogo sogoi puru sung norno tuisa update nai amsung nungsitung jotono kaham kurung tongbai di hambai